Song throk risim kangtang ke-ot asong abangphu bangphi atum aphan Assam Chief Minister arideng pen lakh phli atangka a-cheque kepajirpon. Diphu Govt Boys pathu aklam along risim kangtang kachesong song throk KLNLF, PDCK, UPLA lapen KPLT rothom atum kedamtang 2021 aningkan September achiklo niphai 4 arni Govt of India, Govt of Assam pen monsam apharman lamdon chitoklo. Lasi pini song throk atum Govt aphan risim kahodai tang song klembangphu bangphi alanglitum amethang akeng pen kacharjap thekji aphan pura Assam Govt pen inut along lakh phli atangka a-cheque bang 1,996 abangphu aphan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma arideng pen ronpon. Pinpur ponme, bang 1,996 a-cadres angbong pen Bihu aroi ahut bank along asapso katora kedokok ajoine pini bang 1,030 aphansi cheque pipon thekchotlo. Kedolang bang 896 abangphu bangphi aphan ke ni pho throk aphitsi pipon thupo pusi saiphu atum nangpachinidun. Diphu pen Ram Teron, TK News. আমাৰ দেশখনত, আমাৰ ৰাজ্যখনত এটা অৰ্থনৈতিক আন্দোলনৰ প্ৰয়োজনীয়তা আছে। কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি আছে, কাৰ্বি আংলঙৰ পাহাৰত আমি যিকোনো এগ্ৰ' ফৰেষ্ট্ৰিৰ কাম কৰিব পাৰোঁ। অগৰ গছৰ পৰা চন্দন গছলৈ আমি বহুত এগ্ৰ' ফৰেষ্ট্ৰিৰ কাম কাৰ্বি আংলঙত কৰিব পাৰোঁ। টিক প্লেণ্টেশ্যন কৰিব পাৰোঁ, আমি কাৰ্বি আংলঙত ৰাবাৰ প্লেণ্টেশ্যন কৰিব পাৰোঁ। কাৰ্বি আংলঙত আমি গাহৰি পালনকে ধৰি বিভিন্ন ধৰণৰ কাম আমি হাতত ল'ব পাৰোঁ। কাৰ্বি আংলঙৰ শিপিনীসকলে আমাৰ যদি ভাল কৰি কাম কৰে, কাৰ্বি সাজ পোছাকে ভাৰতৰ বজাৰ দখল কৰিব পাৰে, তেনেকুৱা সক্ষমতা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ শিপিনীসকলৰ মাজত আছে। মই আশা কৰোঁ, আজি আমি যি পুঁজি আপোনালোকৰ আগত আগুৱাই দিছোঁ, সেই পুঁজি সৎ ব্যৱহাৰ কৰি কাৰ্বি আংলংখনক আপোনালোকে অৰ্থনৈতিক উন্নয়নৰ দিশলৈ আগবঢ়াই লৈ যাব। Kasing-hon song bangphu bangphi atum New Delhi along risim kangtang ke-ot asong throk atum Home Minister akehai Amit Shah pen monsam alamdon kesetot atang pen sorkar ahin pen song bangphu bangphi atum aphan lakh phli phli cheque pajirpon iklo. Lapen nanglitum kadokave aphanta Rongali Bihu akardom pajir iklo. ক'ব পাৰিছোনে? আমাৰ তাতে বিহু ডেন্স আছে, বিহু কৰিব পাৰে, বিহু পাৰ্টি আছে, আছে নে নাই? মই সকলোকে পুনৰবাৰ ৰঙালী বিহুৰ শুভেচ্ছা জনাইছো। আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যুৱক যুৱতীক মোৰ মৰম জনাইছো। আৰু সকলোৱে আজিৰ পৰা যেনেকে বহাগে নতুন বছৰ আনিছে, নতুন চিন্তা, নতুন শক্তি আৰু নতুন উদ্যমেৰে কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নয়নৰ বাবে, অসমৰ উন্নয়নৰ বাবে আৰু আমাৰ দেশৰ উন্নয়নৰ বাবে আগবাঢ়ি যাওক, তাকেই কামনা কৰি মই মোৰ বক্তব্যৰ সামৰণি মাৰিছো। আজি আমি ৰাতিপুৱা আৰু এটা ডাঙৰ কাম আৰম্ভ কৰিছো, সেইটো হ'ল ডিফুত ফ্লাইঅভাৰ নাছিল। আজি আমি ৰাতিপুৱা 200 ক্ৰ'ৰ খৰচ কৰি কাৰ্বি আংলঙত ফ্লাইঅভাৰ নিৰ্মাণৰ কামো আজিৰ পৰা আমি আৰম্ভ কৰিছো। আৰু যোনদিনাখন মোদী ডাঙৰীয়া আহিব বা তাৰ পিছত কাৰ্বি চুক্তিত লিখা আন আন যিবিলাক আমাৰ কমিটমেণ্ট আছে, সেই কমিটমেণ্টবিলাকো আমি পূৰ্ণ কৰিবৰ বাবে প্ৰচেষ্টা হাতত লওঁ। আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যিসকল বিদ্ৰোহী সংগঠনৰ ওপৰত ক্ৰিমিনেল কেছ আছিল, সেই কেছবিলাকো আজি আমি উইথড্ৰ কৰাৰ কামত ইতিমধ্যে আগবাঢ়িছো। ইতিমধ্যে আমাৰ ADGP চাহাবে মোক জনাইছে যে আমাৰ প্ৰথম ৰিভিউ কমপ্লিট হৈছে আৰু out of 185 case, 89 case within one week আমি উইথড্ৰলৰ বাবে আমি ৰিকমেণ্ডেশ্যন কৰিম। আৰু বাকী যি কেছ থাকিব, সেই কেছবিলাকো মই DIG চাহাব, SP, DC সকলোকে কৈছো যে as early as possible আমাৰ Nelitum pini kadokave nelitum a-faction pen det bang 130 an kechetong. Tanglo lapu secretary lo, lapen PRO lo. Lasi nelitum ma kechini kadokave rat aphan ta district administration lapen nelitum ma choro kapra pajapaping lo. Lapen kira jolo kami kadokave ning isi. Break apa ma tapi samjin pachesong ponbomlo na. Neli men Salman Kramsa. Bodo আৰু কাৰ্বি চুক্তিৰ পিছত অসমত জনজাতীয় যিবিলাক লোক আছিল, তেওঁলোকৰ মাজত যি সশস্ত্ৰ সংগ্ৰামৰ এটা ধাৰণা আছিল, সেইটো শেষ হৈছে এক প্ৰকাৰ। আৰু আলফাৰ লগতো আমি ৰাজনৈতিকভাৱে কথা পাতিবলৈ ইচ্ছুক। বিভিন্ন পৰ্যায়ত সম্পৰ্ক ৰক্ষা কৰি থকা হৈছে, কিন্তু তাৰ মাজতো আলফাৰ নতুন সদস্যৰ ভৰ্তিকৰণ আমাৰ বাবে এটা চিন্তাৰ বিষয় হৈ আছে। খুব ভাল কথা, মিঠাই খালে হ'ল আৰু। Sir, what about MoS 2011? We are implementing both MoS 2011 as well as the peace accord of recent peace accord. So we are putting both the accord together and we are implementing both. And sir, what many candidates are left, many TET qualifying candidates are left out from the appointments. So what TET, do you have any plan? TET is just a qualifying exam. Always some or other TET qualified candidate will be left out. We can give appointment only against the vacancy. So there was 800 vacancy, we gave the appointment. As and when new vacancy will come, we will consider the balance. মিত্ৰজোঁটৰ কি হ'ব ছাৰ? পৌৰ নিৰ্বাচন মিত্ৰজোঁটৰ? ভালে হ'ব। মই একো চিন্তা কৰা নাই। আমাক ৰাইজে সমৰ্থন কৰিব, মোৰ বিশ্বাস আছে। আজি এটা ভাল দিন, পহিলা বহাগ। কাৰ্বি শান্তি চুক্তি স্বাক্ষৰিত হোৱাৰ পিছত এই চুক্তিত থকা প্ৰতিটো দফাৰ সফল ৰূপায়ণৰ বাবে ৰাজ্য চৰকাৰ আৰু কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে কাম আৰম্ভ কৰিছে। আজি সেই শৃংখলাটোকে আগুৱাই দি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ আটাইকেইটা উগ্ৰপন্থী সংগঠনৰ 19তকৈও অধিক যি সদস্য আছিল, তেওঁলোকৰ পুনৰ সংস্থাপনৰ বাবে ৰাজ্য চৰকাৰে 4 লাখ টকাকৈ ফিক্সড ডিপ'জিট আগবঢ়াই দিলে। ইতিমধ্যে এই বিদ্ৰোহী সংগঠনৰ সদস্যসকলৰ ওপৰত থকা নন হেনিয়াছ ক্ৰিমিনেল কেছবিলাকো প্ৰত্যাহাৰৰ ব্যৱস্থা কৰা হৈছে। অহা 28 এপ্ৰিল তাৰিখে ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া কাৰ্বি আংলঙত আহিব আৰু সেই দিনটোৰ পৰাই কাৰ্বি চুক্তিৰ অৰ্থনৈতিক যিবিলাক পেকেজ, সেইসমূহ ৰূপায়ণৰ কামতো আমি আগবাঢ়ি যাম। মই পুনৰবাৰ অসমীয়া নৱবৰ্ষৰ অসমবাসী ৰাইজক শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। বিশেষকৈ আজি আমাৰ যোৱা 11 মাহত বড়োভূমি, কাৰ্বি ভূমিলৈ যি শান্তি কঢ়িয়াই আনিব পৰা হৈছিলে, তাৰ বাবে অসম আৰক্ষী, বিদ্ৰোহী সংগঠনসমূহ আৰু চিভিল ছ'চাইটিলৈকে মই মোৰ ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন। Nilip constituency keparlo Richumili Baptist Church along penta Good Friday arni katalondun. Pirthe adang ta Good Friday arni katalon pon ason thakthaksi pini niphai tarik 15 Jangmi 2012 arni Richumili Baptist Church along ta Good Friday arni talondun pamelonglo. Athepi kepajokji aphan alangli methangsi anam ason chipidetlo. First Timothy angdeng 2 angdengso 6. Monit apap pen kepajokji aphan ke Hemphu Jisu Khristo pirthe athak vanglo. Lapen monit apap pen kepajokji aphan ke Hemphu Jisu Khristo avi pen ajoksi pejok unchotji. Hemphu Jisu Khristo kithi arni aphansi Good Friday pu kipudam. Good Friday arni Karcho agirja along Senior Pastor Mojosing Teron pensi mei japonlo. Lapen ke kenangji ason anta Secretary Bhupen Teron pensi paklangponlo. Lapen Arnam alam Speaker Sir Unique Terang NKBA Mission Secretary pensi Good Friday alam jumesen pen than pachiniponlo. Lapen mondoli EC adontin apung phutin sitame chetongdun-etsi mesen pen Good Friday aprogram pachunponlong pamelo. Chokhela pen Philip Tisso, report TK News.